Bener. Bahaya. Kabel koslet di kelurahan. Apaan? Ngebul kabel di kelurahan koslet. Ayo cepetan, ayo. Kabel koslet di kelurahan, hampir kebakaran. Ayo cepetan. Enggak jalan ya. Ya, Lila ngomong apa, gue udah tahu lagu lu. Maaf, Neng, ya, Neng. Man dulu kali gue panen pelurah. Udah kagak. Kabel bodong masang sikring baru, nggak tahu bakaran. Cepetan, yuk. Ada tabrakan. Tabrakan. Kata pelurah, tolong lihat siapa yang ketabrak sama warga kita apa bukan. Yuk. Ada tabrakan.